بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Alhamdulillah, yari na kitaniyu ha ika-25 sin Rajab. Nagsusuk kātu'niyu in bulan sin Ramadan, sumunud sin Rajab, Sha'ban. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. ووفقنا لما تحبه وترضاه. يا حي يا قيوم. Alhamdulillah. Insya Allah, mura-murahan pangayuun natu' pa Allah. Sambil pa Ramadan, na masi-masi ra man in lecture natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Yari kitaniyu ha ika-35 sa Suratul Anbiya, قوله سبحانه وتعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Amuna yan in ayat, explainun natu' sa tuput-tuput kagausan sin kada isa kātu'niyu. Ayat sa Suratul Anbiya. Malaingkan ba'gu natu' suran in ayat yan, awn patumtuman niyu tiyu kātu'niyu. Pasal in agama natu' ini agama Islam, miyatay in akal natu' sa wayruun sabab. Pa ikasud sin manusiya' pa surga', ikasud sin manusiya' ha ulung sin Allah, ya sa tabiya' na magad sa agama sin Allah. Malaingkan na isab mataud in pag-agad sa agama sin Allah, wala' kimugdan. Muna-muna, wala' kimugdan ha pag-agad sa agama Islam, in Muslim man aku laung niya, pasal laung niya, in ama' ku laung niya imam. Wala' kimugdan. Wala' kimugdan. Muslim man aku laung niya, kapasal laung niya, in ina' ku iban ama' ku Muslim. Wala' da isab kimugdan niya tu ka Islam, wala'. Wala'. Muslim man aku laung niya, kapiyanganak aku sa Islam. Wala' kimugdan, wala'. Tumtuman niyu manga tuwan. In niyat natu' sa pag-agama natu' sa agama Islam, hambuuk lang. Qanaah. Di' ka bahasa Arab. Qanaah. In meaning sin qanaah, kuntintu kaw sa amuna ini in makapasud kaymu sa surga'. Amuna ini in ikawa mu sa ulung sin Allah. Apabila kaw magad sa pardaakan sin Allah. Qanaah. Kuntintu kaw. Unu example niya? Sambahayang. Miyatay in ginawa mu, akal mu sa hambuuk parsababan kasud mu pa surga' iban makawa mu in ulung sin Allah apabila itunay mu in sambahayang sa proper. Qanaah. Tabi' diyan na qanaah. Ugaru apabila biya' way ra man sigurado niya in pagsambahayang ta ini makapasud pa surga' atawa unu baha'. Malaingkan in katu' ini pagsamba. Di' kabayaan sin Allah biya' tu pag-agama. Di' niya kabayaan, in kabayaan niya qanaah. I mean sin qanaah ini, kuntintu na kaw, way na dugaing. Way na dugaing, ay kawa mu ha lasa sin Allah, iban surga' sin Allah, ya sa tabiya' na, hinangun mu in pardaakan sin Allah. Qanaah, kuntintu kaw. Ayaw kaw magduwa-ruwa. Kung ikaw magduwa-ruwa kaw, di' kabayaan sin Allah. Di' kabayaan sin Allah. Ha? In kiyugdanan duun manga tuwan, manga manusiya' laung niya, way ra man sigurado sin surga' iban naraka' yan, way ra nakakadtu. Way ra laung niya nakakadtu pa surga' iban naraka'. Pwede da laung niya magyumat-yumat lang. Di' kabayaan sin Allah. Di' kabayaan sin Allah biya' tu pag-agama tuwan, di'. Hati niya biya' nagdururuha kaw. Ha? Unu ba laung niya in agama ini laung sin manga ustadz, manga ulama, makarihi kasannyangan. Na mayta' ra man istri pobre aku ini. Critical life tuwan. Apabila biya' yadtu in huna-huna mu, wala' tiyabug sin malaikat ha namu', wala'. Wala'. Pasal kailangan sa agama Islam, qanaah. Unu in qanaah ini, apabila hihinang mu siya, iyaagaran mu siya, way duwa-ruwa niya, 100% in akal mu, sa' amu ini parsababan ay dawhat mu sa ulung sin Allah. Apabila dihilan ka sin Allah sa ulung, makasurga' na kaw. Kaya, bukun ay basis, tumtum balikan ku, bukun in basis sin ulung sin Allah di ha dunya mataud sin, di'. Mataud degree, di'. Balikan ku, ha. Bukun basis sa dunya in kiyalasahan sin Allah, may nakabak hinang malaggu' kasi, di'. Bukun yan in basis tuwan. In yan irihil sin Allah in manga hinang sa dunya. Sibu' ra in awn akal niya, iban way akal niya. In sin, irihil sin Allah sa abnormal, iban bara akal, iban taga degree, iban way degree. Irihil sin Allah subhanahu. Malaingkan in pag-agama, kuntintu kaw, insaktu. Pagpiun ha sin Allah in pagdihilan niya. Pagpiun na sin Allah subhanahu wa ta'ala dihilan niya, tuwan. Bukun katan-katan manusiya', di'. Bukun katan-katan. Yan in akida natu', ha. In dunya, irihil sin Allah sa kapir, munapik, muslim, irihil. Kawan niyu. Way pakialam sin Allah, unu in kahalan mu, dihilan ka in dunya. Malaingkan in iman, in pag-agama mabuntul, pagpiun la sin Allah, pagpiun niya. Bukun katan tau tukbalan sin Allah sa pag-agama mabuntul, di'. Di'. Allahu Akbar. Siyulang in kabayaan niya iban kalasahan niya. Amuna yan in dihilan niya sa pag-agama mabuntul, manga kataw-taymanghuran. Aturan niyu ba bihaun? Aturan niyu ka masjid-masjidan, nagsambahayang malaingkan hipus in bid'ah. Unu, tabukun sin Allah yan, di'? Di', di' tabukun sin Allah. Pasal wala' miyagad sa aturan. Wala'. Tumtuma niyu tuud, in agama Islam natu' ini aturan, nizam. Di' ka magad sa aturan, di' ka kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' ka kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, na biya' ini pag-agad natu' sa aturan, di' natu' kaingatan, humati. Hati kaw tuwan, kamustahilan makaagad kaw sa aturan sa wala' kaw nakahati. Mustahil. Allahu Akbar. Di' makahun sin akal, tain. Nakaagad kaw sa aturan sin agama Islam, sa wayruun pangiram mu. In pag-agama mu dayn sa kaapu-apuan mu, kamatikadangan mu. Wala', wala'. Wala' kimugdan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Balikan ku, in kailangan na kananaman natu' sa sarili natu' sa pag-agama sa agama Islam, qanaah. In meaning sin qanaah, kuntintu na kaw. Way na dugaing. Way na dugaing ha makapasud kaymu sa surga', ya tabi na, magad kaw sa aturan sin agama Islam. Yan in tawag qanaah. Ya, qanaah. Balikan ku, bukun basis sa dunya in kamayaman iban kapubri, di'. Bukun in basis yan. Mataud-taud, laung sin Rasul, mataud ha mayaman, naraka'. Mataud ha miskinan, surga'. Ya. In basis, siyu in makaagad sa aturan sin agama. Yan in basis, siyu in makaagad sa aturan sin agama. May ustad nakaagad man in miskinan iban mayaman. Miyatay na isab in akal natu'. In mayaman, mahuli sumud sa surga' kaysa miskinan. Mahuli. Sawpama, yari ha masjid, nagdaig in mayaman iban miskinan, siyu in pagsambahayang. Mas labaw pa in mayaman ka makaguwa' manaraka', magpakaun. Labaw. Malaingkan sa adlaw kiyama, makasud sila ha surga' karuwa, mauna in miskinan sa 500 years. 500 years, yadtu na in miskinan nagdapa-dapa sa surga'. In mayaman, yaun pa sa kustion. Biya' katu' kustum. Allahu Akbar. Asubuhun pa. Hawnu mu in nakawa' sin mataud? Biya' diin in pagkawa' mu? Hawnu mu giyastu? 500 years. Allahu Akbar. In katan-katan kitaniyu mabaya' sa sin, ha. Wayruun kabakan wari mabaya' sa sin. Abnormal. Malaingkan pikil-pikilan. Pikil-pikil, aw dihilan ka sin Allah ha sin. Ibutang mu na halal. Halal pa. Sin halal. Malaingkan mauna in miskinan sumud pa surga' 500 years. Halal, tumtuma niyu, ha. Nalabaw na mikaharam, kurakot, pangakal, na, labaw na. Yadtu halal pa, ipagkawa mu kaniya, sin. Mauna in miskinan sa 500 years. Na biya' diin, mika manga kinurakot, tiyakaw. O, bukun na 500 years. Kari kaw makalabay, harap kaw pa naraka'. Allahu Akbar. Hangkan manga tuwan, in agama natu' ini subay ayaran sin kada isa katu'taniyu. Ayaran sin kada isa katu'taniyu, labi-labi ra ikaw, adihilan sin Allah mabaya' magsambahayang. Dakula' in ni'mat sin Allah, in manusiya' dirihilan sin Allah mabaya' magsambahayang. Aturan niyu ba manga kataw-taymanghuran ku sa agama, mataud tuud manga baraakal, wala' dihilan sin Allah sa mabaya' magsambahayang, wala'. Wala' makarungug sa bang, na biya' nakarungug sa makabuka'. Allahu Akbar. Way action. Siyu yadtu? Allah in naghinang yadtu. Dihilan in taynga niya di' mabaya' dumungug. Ikaw na isab ini magtindug, magtiway pa bang. Siyu in naghinang yaun? Allah in naghinang yaun. Bukun ikaw, Allah. Tumtuma niyu tuud. Apabila ikaw kaaktibu kaw sa pagsambahayang ini, bukun kaymu. Rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Ya. Apabila na isab in manusiya' di' maglima waktu, isud mu sa akal mu in piyasaran ka sin Allah. Bahala ka sa buhay mu. Yan in resulta sin agama natu' ini. Kaya manga tuwan na, bali, yari kitaniyu sa ayat. Ayat sa Surat Anbiya 35. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. In sabab sin ayat ini, manga tuwan, in Nabi Muhammad, di' siya malang mag-explain sa la ilaha illallah sa makadi'. Maskin siyumpa maglaung kaniya mayor, nakura di'. Continue. Bali, in pangan sin Nabi Muhammad sa Makkah, bukun na propeta, bukun messenger, bukun rasul. In pangan tawag sin Makkah kaniya, maskin hundu' siya makita', in pangan niya, o bukun majnun, abnormal, na kahin. In kahin ini magbabaran. Amu yadtu in tawag nila pa Nabi Muhammad. O bukun abnormal, mayta' yadtu natawag abnormal? Pasal pamungan nila, pamungan sin Nabi Muhammad in manga siyusumba sin manga amaun niya, manga lasa niya, manga batu. Wayruun laung niya puus niya. Allahu Akbar. Mayta' kamu magpangayu' duun? Allahu Akbar. Ya. Mayta' kamu magpangayu' duun? Ya. Amu yadtu laung niya abnormal. Mayta' laung niya larakun niya in agama sin kamaasan. Bukun tulibagbag. Wa mika medyo sumuhun na sila magbayta' pa Nabi Muhammad sa abnormal, in tawag nila na isab kahin. In meaning sin kahin ini pagsuran saytan. Hangkan na laung niya mapanday. Alanganin ka hadja laung niya, mika marungug mu in bichara niya, lumunug in pangatayan mu. Mayta' yadtu? Bukun bichara niya, bichara sin saytan. Allahu Akbar. O mika laulun na isab sila magtawag pa Nabi Muhammad sa pamabarang. In itawag nila na isab pa Nabi Muhammad, syair. Piyangatan in syair. Amu ini biya' magbichara yan sa kuwan na, unu ba laung sin Tausug yan? Magtarasul. Hati niya mapanday maghinang sa manga bichara syair. Yan in pangan sin Nabi Muhammad duun sa Makkah. Bukun propeta. Hangkan na timpu sin pag-umrah sin Nabi Muhammad, iyagpangan sin tau Makkah, iyagpangan. Di' pwede. Di' pwede makasud ka pa Makkah, Muhammad, di'. In Nabi Muhammad, nag-ihram pa mag-umrah. Laung sin tau Makkah, di'. Di'. Laung sin Nabi Muhammad, Usman, pasal si Usman mataud in lasa niya duun sa Makkah, mataud in lasa niya. Pamaid ka laung niya kanila sa magtawaf kitaniyu. Bukun natu' kiyawari in magbunu', mag-umrah. Kadtu kaw Usman. Simud na si Usman pa Makkatal Mukarramah. Pagkita' sin manga mushrik, laung niya, "Welcome, welcome, welcome." Kalasa niya, majority sin tau makalasa niya. Allahu Akbar. Unu in kiyawa' mu mari Usman? Laung niya magtawaf duun sa Baytullah. Laung niya tawaf na kaw, okay. Ayaw hadja si Muhammad, patayun ikaw magtawaf. Allahu Akbar. Sambil nakaniyus, in si Usman, ini salvage sin tau Makkah. Kasi way pa manga cellphone, manga bichara lang sa utu'. Way na in diyak mu, Nabi Allah, si Usman, pasal na-salvage. Di' pa nga wala'. Piyugungan lang sin manga lasya. Naku, di' na kaw, Allahu Akbar. Unu in kabayaan mu, hirihil namu' kaymu. In nakaniyus madtu pa Nabi Muhammad, ha guwa' sin Makkah, ini salvage hi Usman. Malaingkan yadtu chismis, testing lang sin Allah ha manga sahabat sin Nabi Muhammad. Laung sin Nabi Muhammad, pasal laung niya na-salvage na si Usman. Kita' niyu ba in Nabi Allah, wayruun pangirab niya, bukun siya dihilan sin Allah sa pangirab. Way siya nakahati sa ini yadtu, joke-joke lang. Buhi' ra si Usman. Laung sin Nabi Muhammad, sumapak kitaniyu. Sumapak kitaniyu sa walang iwanan. Maskin kamatayan, okay. Amu ini in sapa sin Nabi Muhammad sa manga sahabat niya. Walang iwanan, maskin maubus kitaniyu, kawaun natu' si Usman. Ini butang sin Nabi Muhammad in lima niya, simapak katan in manga sahaba. In duun da manga kid niya, manga sahaba, ini butang niya na isab duun. Nagpangkat in manga lima. Nagsinapay. Sobra 1,000 sila yan. Di' na makakaya kumumput duun, naruun na ini butang in lima ha taykud sin sahaba. Simapa sa walang iwanan, maskin kamatayan. Amu na yan, duun siya nagsapa sa baba sin kahuy a dakula'. Ya, baba sin kahuy a dakula'. Yan masuk yan sa Arafah, a kahuy. Okay. Ha bihaun ini, amu na yan in biyutangan sin manga sundalu checkpoint bihaun ba'gu kaw makasud pa Makkah, dayn ka sa Jeddah. Ba'gu kaw makasud pa Makkah, labayan mu checkpoint. Amu ini kiyabutangan sin kahuy, ay siyapahan sin manga sahaba. Malaingkan, ini kan sin Saudi, pasal pagsirikan sin manga tau. Pagpangayuan nila kahuy yaun, laung sin Saudi igup. Giputul. Wala' na. Pasal in katan-katan madtu bukun mangayu' pa Allah, kadtu sa kahuy. Pasal laung niya mabarakat. Amu na yan in adlaw a pagsapa, a di timurun in ayat sin Allah Jibril, sa' laung niya, katan-katan simapa yadtu laung sin Allah Muhammad, surga'. Surga' na, way na dusa. Maskin maghinang pa sa dusa, not counted. Hangkan na di' makaun sin akal ta. In Shia, laung niya naraka si Abu Bakar nagmurtad. Si Umar, di' ba ka nakalamud sa nagsapa? Si Abu Bakar, si Umar. Ubus laung sin Allah, قد رضي الله الذين يبايعونك تحت الشجرة. Qur'an ini nagyan. Allahu Akbar. Kiyalasahan sin Allah in manga sahaba, alimamud magsapa. Ubus paglubak sin manga Shia, si Abu Bakar naraka. Allahu Akbar. Di' makaun sin akal. Ya. Bali, kiyarungugan sin manga mushrik in Nabi Muhammad. Patay man o buhi', assault. Hangkan na makabugay Muslim. Sambil bihaun ang makabugay Muslim, di' pwede magkwento in Muslim yan. Kapatay o buhi', okay sa kanila. Allahu Akbar. Okay, pasal lima kunu' in dunya sa manga Muslim, nalawa na in biya' yadtu pangatud-katud taniyu. Allahu Akbar. Pasal lima kunu' in dunya sa pangatayan sin kadi sa katud taniyu tabiya', nalawa na yadtu pangatud. In critically Muslim, kapatay man o buhi', okay kanila. Katumtuman in manga tagna' amu ini manga 1970s. In nauna, imatu sa gubirnu, black shirt, atawa bukun pa MNLF. Bukun pa MNLF. Ya. Kailangan kaingatan niyu apabila mag-declare in commander sa awn atakun, mag-agaw, sa siyu makaagad. Apabila awn di' makaagad, magtangis. Magtangis. Na bihaun ini. Hisiyu in di' makaagad, laung niya jackpot. Pasal di' magunain, dung yan. Allahu Akbar. Bali, dimaak, amu na ini puntus sin bichara ku kaniyu. Dimaak in manga mushrik, dumaak magpistok sa Nabi Muhammad, ayaw, ayaw, ayaw kamu magbiyaan sa amu ini patay buhi', okay, di', di'. Di' pa kami mabaya' matay. Allahu Akbar. Malayng ka pistok. Na laung sin Nabi mu, unu in pistok? Laung niya, wala' ra miyatay si Usman. Joke-joke lang. Malaingkan pangayuun namu' kaymu Muhammad in next year na ipag-umrah mu. Ayaw na kaw lumanggil bihaun. Na laung sin Nabi Muhammad, okay. Bang mikabiya' in kabayaan, irihil kaniyu. Sunud tahun na mag-umrah. Ubus, medyo namulay bayhun hi Umar. Ya Rasulullah, mayta' kaw miyaya sa sunud tahun na yari na kitaniyu masuuk na. Masuuk na sa Baytullah, mayta' in manga tau yan manglang kātu'niyu. Unu in kabayaan nila. Kaya katan si Umar maisug. Laung sin Abu Bakar, "Umar, relax lang, relax lang. Prupita." Kaingatan niya, hinangun niya. Laung sin Abu Bakar, "Relax lang, Umar. In yan, nag-agreement yan, prupita, kaingatan niya, unu hinang niya, hinduan sin Allah." Ubus magriyak ka, Umar. Nalimunuk na isab si Umar ka na-advisean sin mas maas kaniya si Abu Bakar. Ini sulat na, amu ini punto sin bichara ku kaniyu. Nagsulat na sa agreement. بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله. Pagkita' sin mushrik sa awn Rasulullah, di', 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 di' pwede. Subay igun ni Rasulullah yan. Igun, Muhammad lang. In nahinang magsusulat si Ali. Laung ni Ali, kamatayan, umika igun niyu in propeta Rasul yan. Magpatayan kitaniyu, umika ipaig niyu kāku' in, amu ini, Muhammad Rasulullah. Ibi na di Muhammad, igun ni Rasulullah. Maskin pagsulat sa agreement, discuss. Allahu Akbar. Kita' sin Nabi Muhammad in miyasubu in manga sahabat niya. Kadi nila tuud ipairay sin Rasulullah di'. Ay, laung niya irisun niyu in Rasulullah. Nabunal Rasulullah. Na kaina in tau Makkah, di' sila tumabuk sa Rasulullah in Nabi Muhammad di'. Pasal, majnun, kahin, sa'ir tawag kaniya. Kita' niyu leader pinakamarayaw, leader. Pasal in muna-muna in leadership sin agama Islam, di' mabaya' sa gulu. Di'. Tumtuman niyu tuud. In leadership sin agama Islam, di' mabaya' sa gulu. Hiluhala' di'. Laung sin Nabi Muhammad, "Ali, hawnu in Rasulullah?" Dukain, in Nabi Muhammad di' makabasa. Di' makabasa Nabi Muhammad, di' maingat magsulat. Hawnu dapit laung niya Rasulullah duun? Laung niya Ali yan, ha? Laung niya kari bol, aku mag-erase. Erase. Mismu Nabi Muhammad in nag-erase, supaya hadja kaagaran in kabayaan nila, di' mahiluhala'. Tani leader sin agama Islam, di' mabaya' hiluhala'. Sambil awn pa pamalabay di' mahiluhala', dumihil. Ugaru mikawala na, ay amu na yan in amu ini kamatayan. Biya' ini leadership sin agama Islam. Na laung sin Nabi Muhammad, amu ini mushrik yadtu nag-agreement, na hawnu pa ipa-erase mu? Di' mu kabayaan. Laung niya, "Bismillahirrahmanirrahim." Igay Rahmanirrahim yan. Bismillah lang. Laung ni Ali. Masipit na yan ka, connection pa Allah na yan. Ipaig yan. Laung sin Rasulullah, hawnu na piti Ar-Rahmanir Rahim? Hindu mu Ali. Laung sin Ali, namu na yan. Laung sin Rasul, iri sunta. Tani leadership sin Nabi Muhammad, di' ba baya sa hiluhala' di'. Allahu Akbar. Hal yadtu naka-agreement na. Piyuna ni Umar in, kuwan unu ba yan agreement kain agreement? Apabila awn mushrik, amasag kaw sin manga sahaba, kailangan ibalik pa Makkah. Apabila na isab Muslim, kamasag kaw sin manga mushrik, no balik. Di' pwede balik. Kita' niyu agree na. Apabila in manga sahaba kamakasag kaw sa manga mushrik dayn sa Makkah, kailangan ibalik madtu pa Makkah. Di' patayun. Apabila dayn sa laung sin manga mushrik, kami makasag kaw sa Muslim, no balik. Amper, amper. Laung sin Nabi Muhammad, okay. Agreement, pirmahan ku yan. Pinirmahan sin Nabi Muhammad. Na laung ni Umar, "Ya Rasulullah, way mu nabasa. Way mu kiyarangugan in amper tuud. Kita' niyu in masag kaw, no balik. Kita' in makasag kaw, balik." Laung sin Abu Bakar, "Umar, relax lang. In propeta yaun, amu ini nag-agreement yaun. Kaingatan in hinangun niya." Allahu Akbar. Apabila awn duun mali, automatic kalangun ni Jibril. Malaingkan wala' si Jibril. Wala' na siya. Daw, laung sin Abu Bakar. Way nakahati in pag-umrah sin Nabi Muhammad yan, amu ini sabab pa ma-conquer na in Baitullah. Makawa na in Baitullah. Allahu Akbar. Pasal kumusug na, mataud na in sumud sa Islam sa Makkah. Allahu Akbar. Yan in parkala' manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kaya, agreement sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaingkan before yan na nahitabu tuwan. Ba'gu nahitabu yan, in tawag sin Nabi Muhammad sa Makkah, unu? Unu in tawag sin Nabi Muhammad? Abnormal, maginun, kahin. Unu daw surat Al-Futur, surat Futur. Pa, unu ba yan, in pakakala' manga kuwan niya magbichara yaun. Ang manga pasumbingay, sa'ira. Di' na makaya Nabi Muhammad, maski unu in karungugan niya bichara, non-stop. Hangkan na amu na yan isab in papil sin magdarawa ha agama Islam sa insakto. Di' na kaw maligtas sa karungugan mu, manghiharap kaymu. Malaingkan ayaw mu tuud stop. Pasal sin yadtu, ayaw, ayaw. Ayaw ka mag-stop. Continue. Bali, way man na-stop in da'wa sin Nabi Muhammad sa Makkah sa yadtu manga bichara. In sumunud, nagduruan na sila sa manga siyusumba nila manga batu, manga kahuy. Nagdu'a na. Piyakahantang kani Itum Nazareno, nagdu'a na sila duun. Unu in du'a nila? Pataya na si Muhammad, kan dupaya makahundung na in problema. Yan in du'a nila. Ya. Unu in padungugan in du'a niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratut Tur, Suratut Tur, number 30. Unu in du'a nila? أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. Pasal laung sin manga tau Makkah, dimagpak na in ka-abnormal sin Nabi Muhammad, ubus unu in pamalabay sin paglaung natu', di' makaya, di' umundung, na iruan natu' Allah in patayun niya na. Pataya na. Nagdu'a sila sa manga barhala, manga kahuy ha pagsumbahun nila. Pataya na si Muhammad kan supaya mahunung na in problema. Hangkan na di' maligtas in manga magdarawa sa hak. Mataud mamu, manaw pamiyatay na. Bilang ng araw mo. Di' ka maligtas, di'. Kaya, Bali, in nahintabu manga tuwan, ini turun sin Allah, in ayat yaun yan, in ayat. In dahilan niya, pagduwaa sin manga mushrik sa Makkah sa in Nabi Muhammad, matay na. Laung niya raybal manun. Manun ini kamatayan. Ini turun sin Allah in ayat. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Laung sin Allah. In pagduwaa mu sa tau sa kamatayan, di' na kailangan iduwaa. Pasal laung sin Allah, asal ku yan nakasulat in katan kamu matay. Di' na kailangan ibayta' mu sa tau in marayaw pa miyatay na kaw, di' na kailangan kamatay tuud siya. Allahu Akbar. Okay, ha? Amu yadtu laung sin Allah. Di' na kailangan iduwaa niyu in kamatayan, pasal in kamatayan yan, naka-schedule na kaniyu katan. Hangkan na di', bukun tuud pa, marayaw pa miyatay na kaw. Di', matay ra siya. Maskin di' mu ibayta', matay ra siya. Allahu Akbar. Okay, ha? Pasal laung sin Allah, yan in pamalabay ku sa dunya. Kitaa ba Muhammad in manga nauna kaymu, hawnu na? Siya Adam, siya Ibrahim, siya Nuh, hawnu na sila? Miyatay na. Allahu Akbar. Maubus sila miyatay laung siya pasal amuna yan in situation sin dunya, katan-katan piyapangyari ku di ha dunya, matay. كل من عليها فان. كل شيء هالك إلا وجهه. Katan-katan piyapangyari ku sa dunya laung sin Allah, malawa', malangyap, matay. In makabinadja tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na kailangan iduwaa niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamatayan. Pasal naka-schedule na kari sa kaniyu. Ya. Laung sin Allah, Muhammad, matay kaw. Papagbarakatun in duwaa niya ka, patay na kaw. Unu ba sila, di' sila matay, laung sin Allah. أفإن مت فهم الخالدون. Apabila laung sin Allah kamatay kaw, Muhammad, in sila di' sila matay. Amu in question. Sumunud na sila. Allahu Akbar. Matay na sila. Sibu' ra nagsambahayang, wala' nagsambahayang, matay ra kaw. Allahu Akbar. Kaya, sambil ini declare sin Allah, كل نفس. Amuna ini kina-declare sin Allah. كل نفس ذائقة الموت. Katan-katan laung sin Allah piyapangyari ku sa babaw sin dunya, awn pa laung niya nyawa niya piyasud ku kaniya. Dumatung da in panahun na magpintas sin nyawa iban baran. كل نفس ذائقة الموت. Dumatung da laung sin Allah schedule, sin nyawa iban sin baran magputas. Apabila laung sin Allah ka magputas sin nyawa iban baran, kananaman niyu na laung sin Allah ikasakit. Wayruun maligtas tuwan, nabi, sambahayang, baraamal, kasakitan. Sin amu ini pagputas sin nyawa iban baran, kamasakit ya laung. Kita pa, maski Nabi Muhammad, amu ini pagguwa' sin nyawa niya. Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Aisha, Fatima, dahi niyu aku tubig. Kagayung-gayung." "Mayta', ama'?" Laung sin Fatima. Laung niya, "Kawaan niyu in lima ku, ka ilublub niyu ha tubig yan. Ampa niyu angkata kay kari niyu pa bayhu' ku." "Mayta' yadtu?" Laung niya, "Fatima, ama', nabi kaw." Allahu Akbar. Ampa siya namayta', "إن للموت لسكرات." Katan-katan amu ini nyawa amutas pa baran, لسكرات, meaning sin لسكرات, masakit. Masakit. Nabi Muhammad kiyasakitan na. Ikaw pa. Allahu Akbar. Na biya' diin laung niya in manusiya', laung niya di' kasakitan nag-amal. Bukun biya' yadtu. Bukun biya' yadtu. Pasal in Allah, apabila nag-amal kaw, kiyaridaan niya in amal mu, makita' sin Allah in kiyasakitan kaw, na duun niya na ipakita' kaymu in surga' nagtatagad kaymu. Kiyasakitan, oh, nakatangis ka, nakatangis. Laung sin labi, "Pakita' niyu kaniya in nagtatagad kaniya, paghulaan niya ka supaya malawa'. Malawa' in sakit." Pasal in manusiya' kiyasakitan apabila makarungug atawa makakita' sa kabayaan niya, medyo-medyo gumaan in sakit. Allahu Akbar. Makapag-smile pa. Allahu Akbar. Amu yadtu gumamgam in sakit sin pagguwa' sin nyawa, apabila nag-ibadat kaw, kimugdan in pag-agama mu, in pag-ig niya gumamgam, pasal ipakita' kaymu in nagtatagad. Surga', asawa, awala di ha dunya lingkat niya. Manga pagkaun. Kalupahan mu tuwan in kasakit. Kalupahan mu tuwan in sakit. In mapamung mu, "Ya Allah, kawaan aku." Hangkan laung sin Rasulullah, katan-katan tau di' makapamung sa, "Kawaan aku, ya Allah," sa pagsakratal maut niya, naraka'. Katan-katan tau makapamung sa, "Ya Allah, kawaan aku," surga'. Mayta' yadtu tuwan, apabila makapamung kaw sa kawaan aku, in meaning niya, nakakita' kaw sa mas malanab sa dunya. Amu yadtu in meaning niya. Apabila laung mu, "Ya Allah, ayaw pa!" In meaning niya, in nakita' mu, mas masahul pa sa dunya. Mas magamgam pa in dunya, hangkan yadtu mabaya' kaw mag-istabi pa ha dunya ka. Mas magamgam pa in dunya sa tutungun mu. Amu in laung sin Rasul, "من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه." Hadith sin Nabi Muhammad. Siyu laung sin Nabi Muhammad, in mabaya' magbak pa Allah, nakabayaan da isab sin Allah siya magkita'. Siyu da isab in mabunsi pa Allah, di' niya kabayaan magkita' in Allah, di' da isab siya kabayaan sin Allah magkita'. Hawnu yan? Duun sa pagsakratal maut. Ya, pasal ipakita' kaymu hawnu kaw para. كل نفس ذائقة الموت. Katan-katan barang nyawa ha babaw sin dunya. Hayup ka, kahuy ka, unu duun, biyubutangan sin Allah sa ajal. Unu in ajal ini, tubtuban sin life niya. In katan-katan kitaniyu ha lawm masjid ini, manga tuwan atawa nagdurungug, naubus na in kunu' kitaniyu matay. Pila in umul natu'? Naubus na yan. Hangkan na in akida natu'. Siyu katu'taniyu matay, na di' kitaniyu maynu-inu sa maya, mayta' itu miyatay, bata' pa, makusug pa. Ubus in amu ini si kuwan nagkukulang bihaun, way pa miyatay. Wala', in yadtu makusug yadtu, dimatung na in ajal. In nagmikimukulang yan, wala' pa. Wala' pa, Allahu Akbar. Di' pwede mamung kita sa maya, kung nakaabut na siya doktor sambil bihaun buhi'. Shirk. Shirkul asgar. Ha? Unu ra hadja kawi, in tau yadtu pa, dabodok, na sambil bihaun buhi'. Unu na ka-abnormal manga. Di' ka matay, o di' dumatung in tubtuban mu. Yan in akida natu'. Maskin timbakun pa kaw, pag-ikan kaw sa tangke. Di' pa kaw matay, o di' pa dumatung in amu ini tubtub. Ugaid mayta' dumatung in tubtub tuwan, na maskin hadja pintik matay kaw. Matay kaw, yan in akida natu', manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha? Katan-katan matay katu'taniyu, di' kitaniyu mag-iyan sa maya. Unu nakaabut hadja mangungubat yadtu sambil bihaun buhi'. Di' matay in tau ha dunya, ha lugay di' pa dumatung in ajal niya. Apabila dumatung na in ajal mu, maskin unu pa pagmintin mu sa ubat. Allahu Akbar. Maskin nakapalibut pa kaymu in manga degree ha doktor. Matay da kaw. Maskin nakapalibut kaymu in manga espesyal ha doktor. Bukun hadja hambuuk. 100 ha doktor in nakapalibut kaymu. Apabila dumatung in ajal, in katan-katan 100 ha doktor kawa, igan sin Allah sa akal. Di' nila kaingatan unu in ubat kaymu. Yan in situation sin dunya tanu, manga kataw-taymanghuran. Okay, ha? Yari kitaniyu sa dunya. Ini bayta' sin Allah katan-katan kitaniyu awn tubtuban, awn amu ini dagpakan. Amu in laung sin sila bihaun na manga bichara, wayruun forever sa dunya, wala'. Wala'. Way forever. In forever sa adlaw kiyamat. Ya. Mataud in manga ebidensya natu'. Mataud di' magsap sa awal, hawnu na sila? Hawnu na sila? Kaingatan ta tuud magngan in manga tau di ha unahan, sakali niya natu'. Sakali niya natu', mataud sila ri. In question, hawnu na sila bihaun? Ikaw na kasambi duun maglinya, ready kaw ka ikaw in sumunud? Hangkan na in akida natu' tuwan, apabila makakita' kita duun sa miyatay, makabisita kita niyu duun. Labi-labi na makarā kaw sa miyatay. Atawa nakahagad kaw sumakat sa sakatan sin miyatay. Ayaw ka tuud magduwa-ruwa. In niyat mu, ikaw na in sumunud. Pwede in niyat mu. Ayaw tuud magduwa-ruwa sa may, awn pa, awn pa, malugay pa. Di', di', di'. In niyat mu, ikaw in sumunud. Mayta' yadtu? Supaya kaw maka-ready. Hati niya di' kaw makapagkumpiyansa. Allahu Akbar. Ayaw ka tuud amu ini magdā sa patay pa silawan. Ubus, oh, mag-uyum-uyum. Laung niya, pasal laung niya, yadtu laung niya, malugay na maas na laung niya. Aku bata' pa. Malugay pa ini. Ayaw magkumpiyansa. Wala' ka, wala', way kitaniyu nakahati kani sa katu'taniyu sa pila in umul natu'. Wala' kitaniyu nakahati. Wala' kitaniyu nakahati tuwan. Allah. Mayta' yadtu naka-lecture ku kaniyu, ha. In sikretu, mayta' way kitaniyu nakahati sa pila in umul sin kamatayan natu'. Hinakapila ku na naka-lecture kaniyu, ha. Unu in sikretu niya ka, way ini pahati sin Allah katu'taniyu. In hawnu tubtub in umul mu. Malaingkan kaingatan niya. Kaingatan niya. 2026, 2025, 2027. Kaingatan sin Allah. In pangasubu mayta' way kitaniyu nakahati. Ni'mat sin Allah katu'taniyu yadtu. Ni'mat. Mayta' yadtu? Upama nakahati kitaniyu, piyahati kitaniyu sin Allah sa laung niya, in umul mu lang, 2026, January 2026, matay na kaw. Mahipu' in hospital. Mahipu' in hospital, nakaingat kita duun sa kamatayan natu'. Pasal kaingatan natu' niya, 2026 January. Na yaun na kaw sa December, sa 2025 December na. Laung mu hangkabulan da kaw mabiyaun. Di' na kaw makatug, di' na kaw makakaun, uman makita' mu in asawa mu, guwapa pa, in manga anak mu, manga, di' kaw makatug. Di' kaw makakaun. Unu in resulta? Hospital. Allahu Akbar. Ni'mat sin Allah, way kitaniyu nakahati. Kaw piyahati kitaniyu. Mataud, mayta' katu'taniyu kumayug. In makapinda kumambukug. Mayta' yadtu? Di' bukun marayaw pagkaun, iban bukun marayaw in pagtug. Apabila 5 bulan da kuman. Na 5 bulan da kuman, matay na kuman. Aturun mu in asawa mu, migyu-migyu, awn pa, awn pa karaj. Allahu Akbar. In manga sin mu, in manga bay mu, manga kotse mu, di' kaw makatug. Pasal way kaw nakahati. Makug, makuyag kaw, masarap in pagkaun. Bang way kaw nakahati, kunsu matay na kaw. Allahu Akbar. Hulasan kumaun. Marayaw pagtug. Way nakahati, 7 days, matay na. Ni'mat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga kataud, ha? Hangkan in manga manusiya' makaingat sa kamatayan niya, adlaw, bulan, abnormal. Tama, o manga biya' na manga tau, ha? O manga laung niya, aku kaingatan in kamatay ku, unu month. Di' magpakika-abnormal niya, pasal in yan, namayta' in Allah sa sulu ku yan. Di' pwede lamuran niyu aku yan duun. Kaya, malaingkan, in dihil sin Allah katu'taniyu, manga sign na hapit na kaw. Kuntuman niyu, ha. In dihil lang sin Allah katu'taniyu, sign, hapit na kaw matay. Malaingkan unu man, di' mu kaingatan. Malaingkan hapit na. Unu yan? Mataud na in sakit mu. In sakit yaun, magdihil warning. High blood, diabetic, cholesterol, di' na makakita'. Aray, kada tumindug aray. Warning na sin Allah kaymu, hapit na kaw. Allahu Akbar. Hapit na kaw. Kaya, may, o ma-maintenance. I-maintenance yan di' makasugpat sa umul. Tumtuman niyu, ha? In maig sin maintenance, sakit lang, masakit. May masakit in taykud ku. Hapit ikaw batan niya. Mataas in dugu' ku, amu ini kaubatan niya. Pasal sin amu ini makasung. Duun. Di' makasung sin ubat inumul mu di'. Unu in nakasulat amura yan. Yan na. Unu in amura na sa' nahapit na kaw, mataud in sakit mu, mataud in maintenance mu, mahapit na kaw matay. Number 2, sa' nahapit na kaw matay. Apabila in umul mu ka 50, 60 na, hapit na kaw matay. Mayta' yadtu, na mayta' Nabi Muhammad in umul sin ummat niya, 60 pa 70. Na apabila 60 na kaw na, 10 tahun na kuman. 65, 5 years na kuman. Allahu Akbar. Hangkan na in manga tau 60. Na biya' siya timitindug sa cage sin pakuburan niya, siya in iatud niya biya' yan. 50! Na migi-migi nagtandaw pa, malayu-layu pa. O garu mika 60, yaun na kaw sa cage sin pakubur nagtandaw na kaw. Malawm. Malimpi. Ya, yadtu, 60 na yan. In umul niya. Okay, ah? Ya. Ya. Yan in manga sign, manga tuwan, hapit na kaw matay. Malaingkan kunu', wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Balikan ku, ah. Apabila in ikaw kamataud in sakit mu, kada simana, check up sa doktor, hapit na kaw matay. Ayaw ka magkamahapit na kaw matay. Ha, in meaning niya, mataud in maintenance mu, hapit na kaw matay. Ika number 2, hapit na kaw matay apabila in umul mu 50, 60 na, hapit na kaw matay. Ready na kaw. Ika number 3, apabila in amu ini lihuk sin katawan mu, napinda na. Intak na magpanaw, biya' condition. Biya' awn magpanaw, magtungkud na kuman. Abdul Karim, hapit, Allahu Akbar. Hapit na, Allahu Akbar. Ready na kaw, kahapit na. Pasal, napinda na in at katalug sin baran mu. Intak na marayaw pagpanaw mu, pagtikang mu. Biya' awn ini, na in hambuuk siki mu, maguyud na. Hapit na kaw matay tuwan, ready na kaw. Yan manga sign. Laung sin Allah, ini para ku kaymu yan, sign hapit na kaw, ready na kaw. Malaingkan, di' kaw kaulungan sin Allah, biya' nothing kaymu. Wala' kaymu, wala'. Di' mu mapansin in na para. Di'. Kaya, bali manga tuwan, pasal way na oras natu'. Na laung sin Allah, ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Piyahulat ta kamu dii ha dunya laung sin Allah sa awn tubtuban sin life niyu. Ubus in paratungan ta kamu laung sin Allah sa duwa. Duwa lang in paratung ku kaniyu ha dunya laung sin Allah. Sambil kamatay mu duwa. Unu? Parasahan. Iban ngisi parasahan. Awn sin, way sin. Healthy, awn sakit. Yan ang sitwasyon laung sin Allah. ونبلوكم بالشر والخير laung sin Allah. In life niyu sa dunya laung sin Allah, ayaw kaw masusa. Pasal, paratungun ku kaymu in duwa, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya'. Situation na kabayaan mu, mayta' yadtu laung sin Allah, supaya ku makita' ibarasukur kaw atawa di'. Dihilan ta na isab kaw laung sin Allah sa di' mu kabayaan. Unu in di' kabayaan yadtu? Sakit. Ha? Unu duun na maytabu pa pamilya mu, di' mu kabayaan. Mayta' yadtu laung sin Allah, supaya ku makita' na isab in hawnu tubtub in pagsabar mu. Allahu Akbar. Yan in sikretu niya. Paratungan ta kita sin Allah sa parasahan, ready kaw. Pasal, iyatud sin Allah in, hawnu tubtub in kaingat mu magsukur kaniya. Di' mu siya kalupahan, di' mu kalupahan in manga daakan niya kaymu atawa kalupahan mu. Paratungan na isab kaw sa di' mu kabayaan, kamiskin, way usaha, sakit. Mayta' yadtu laung sin Allah. Supaya ku da isab maatud in hawnu tubtub in kasabar mu. Di' kaw mag-wild, di' kaw maghubugan, di' kaw manakaw, di' kaw manguldap. Di' turun ku laung sin Allah. Supaya kaw makita'. Pero laung sin Allah, وإلينا ترجعون. Maskin hawnu hinangun mu duun, barasukur, barasabar, di' barasukur, di' barasabar, di' da kamu katan laung sin Allah mahulug muwi' kaku'. وإلينا ترجعون. Di' da kamu laung sin Allah dumagpak kaku'. Na apabila dumatung kaniyu kaku' laung sin Allah, kaingatan niyu na in resulta. Masabar kamu atawa masukur kamu atawa di'. Basahun ku kaniyu laung sin Allah. Hati niya, biya' kahantang kitaniyu ini nag-test. Unu in subject natu', unu in subject natu' sa pag-test, marayaw iban mangi'. In resulta, duun sa pakuburan. Duun in resulta, bukun biya' manga iskula i-announce. Diri, duun sa pakuburan in resulta. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.